Azul fell-awen, sslam Rebbi fell-awen akkit ma tellam. Ansuf yis-wen ay aytma Leqbayel, ansuf yis-wen ay aytma Imaziɣen, ansuf yis-wen ay aytma Inselmen akkit ma tellam, anda ma tellam. Ad neɛreḍ ass-ayi daɣen ad d-nkemmlet kra n wanzan daɣen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ilaq ad nefk azal i wayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, d ayen yelhan, d ayen ara d-yawin lfayda i temɛict-nneɣ, i wakken ad nɛic di telwit d liser, ncallah. Mebla leɛḍil, ad ken-d-fkeɣ anza amezwaru, le premier proverbe. Nnan-d lejdud-nneɣ, awal am terṣaṣt, ma yeffeɣ ur d-yettuɣal. Ay aytma, lejdud-nneɣ, imi sɛan tout un capital d'expérience, ɛacen aṭas di ddunit-agi, ẓran ayɣer i d-nnan akka-yi. Ay aytma, awal imi ad d-yeffeɣ seg yimi n umdan, yuɛer s waṭas lukan ad yili awal-ayi ijerreḥ ulawen, imi ad yili awal-ayi yessehlak allaɣ n umdan. Ilaq imala amdan ad iḥader i wawalen ara d-issufeɣ seg yiles-is. Ilaq ul-is ad yili d amellal, yeččur d tafat n Rebbi sebḥanu, imi ad yeddu deg ubrid n Rebbi sebḥanu. Ilaq ad yili yebna ɣef tterbiya, ilaq ad yili allaɣ-ines yebna ɣef tmussni, yebna ɣef iwellihen d les valeurs i d-ǧǧan lejdud si zik. Ad d-iniɣ bla leɛḍil, sfehmen-d lejdud-nneɣ deg wanza nniḍen, dans un autre proverbe, ayɣer i d-nnan anza amezwaru-nni i d-fkiɣ. Nnan-d imala lejdud-nneɣ, d tebrek n wul i yerran iles d asennan. Imala ay aytma, ilaq ad nḥadret iman-nneɣ. Imi ul ad yili yeččur d ṭṭlam, imi ad yili ul yebna ɣef lkerh, ɣef tebrek, yebɛed ɣef tafat n Rebbi sebḥanu, yebɛed ɣef tafat n Rebbi, ɣef tterbiya tanaṣlit, yebna ɣef yiberdan n diri, yettcukkut aṭas, ur yettbudd ara lxir i medden. D winna i d ul ara d-irren iles n umdan-nni yakan d asennan. Iles-nni asennan d win ara izedɣen allaɣ n yimdanen nniḍen, imi ad d-yessufeɣ yir awal, ad t-yessehlek, u ad yejreḥ ul, u ad t-yessettru yakan. Ay aytma, nnan-d lejdud-nneɣ belli awal azdigan itteffeɣ-d seg wul azdigan. Tezdeg n wallaɣ tettili-d seg la qualité n yisallen n tafat, tafat n ddin d tterbiya tanaṣlit, lmeɛna d ḍrafa d tussna yelhan. Mebla leɛḍil ad d-fkeɣ anza wis sin. Nnan-d lejdud-nneɣ, dans un autre proverbe, deuxième, ljerḥ yeqqaz iḥellu, yir awal yeqqaz irennu. Lmeɛna-ines, ljerḥ deg ufus yezmer ad yejji ad yeḥlu, maca awal ma yella diri-t, yir awal, imi ad yelḥeq ɣer wul ad t-yejreḥ, ljerḥ-nni ur ittekkes ara. Ɣef waya, ilaq amdan ad iḥader iman-is seg wayen i d-ittmeslay. Yir awal yessexrab assaɣen di tmetti ay aytma, ce qu'on appelle en français les relations sociétales. Yettferriq, yettɛemmir lkerh di wulawen. Ɣef waya, ad d-fkeɣ awellih i waytma, ur ilaq ara amdan ad yekcem di lleɛb n cciṭan, di lleɛb n wid yesɛan ul d aberkan, yesɛan iles d asennan. Ilaq ad neḍfer abrid n lejdud-nneɣ, abrid n tafat, d ddin n lejdud-nneɣ, ddin n lejdud-nneɣ d ddin n lislam, ilaq ad neṭṭef deg-s, yefkan azal ɣef tterbiya n yiles, tterbiya n wallaɣ, d netta i yessizdigen, yeɛni, tanefsit n umdan. Ilaq amdan ad iẓall, ilaq amdan ad ittbuddu lxir i waytma-s, akkit ma llan, ɣas mgaraden. Ilaq ad netbeɛ daɣen les valeurs n leqbayel-nneɣ, lejdud-nneɣ, i yebnan ɣef lḥerma d nnif d tterbiya. Ilaq ad nefk azalen i waya. Aql-aɣ di Remḍan, ad t-id-tẓumem di ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Fkem azal i teqbaylit, i tjaddit, Neǧǧa-kum di leɛnaya Ṛebbi sebḥanu, ar timlilit ay aytma, akit ma tellam.